Ito po ang inyong lingkod, Conrado Estrella III, ang kalihim ng Department of Agrarian Reform. Sama-sama natin tuklasin ang mga hakbang na tinatahak ng Department of Agrarian Reform para sa mas maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Uya na ang programang hatod kan Department of Agrarian Reform Bicol. Bitbitan lihitimong putoro na makapaghatod din istoryang kapupurutan ng inspirasyon gikan sa mga lihitimong paraomang benepisyaryo. Kinuno, halos sa iba-ibang probinsya kan rehiyon. Mag-iribahan kita, maghinayo asin mag-antabay para sa kape asin baretang agraryo. Uwi na naman po sa tuyong programang Kape asin Baretang Agraryo. Ang programang inihatod sa tuyakan Department of Agrarian Reform asin kan programang Split. Diyos marhay na aga mga kaagraryo. Sa nakaaging episode sa tuyapong napag-urulayan ang manungod sa land title distribution accomplishment Kandar Provincial Office kan Sorsogon, siring kan sa inyong mga support services asin ang padagos mga inisyatibo kan sa indang opisina urog na para sa pagproseso kan titling sa Collective Certificate of Land Ownership Awards o CLOA. O CLOA, sa tuyong naging bisita si Engineer Manuel Nebreja, asin ang mag-amang sina Tatay Awel Fortes, asin Marilu Fortes Bohol, kan probinsya kan Sorsogon. Kung sa insay na pong pigladawan ang dakulang tabang Kandar, sa Kabikulan, sa tarayumpo kan sa indang pigtatanuman matapos na maresibian sa indang saliring titulo kan daga, naloy naman na pigkultibar ni Tatay Awel. Mga kasama, liwat Diyos marhay na pagkaaga po, ngunya na aldaw, ang sa tuyang tampok na bisita, siya po sarong dedikadong public servant. Naggraduar sa Central Bicol State University of Agriculture. Bago po siya nagkuanin Bachelor of Laws degree sa University of Nueva Cáceres. Siya po iguanin Master's degree in Public Management, Major in Rural Development, na lalong nagpakusog kan sa iyang dedikasyon as in commitment sa serbisyo publiko na para sa pagtulod kan kapakanan kan sa tuyang mga paraoma. Ang sa iyang career sa public service, nagpuon kan 1985 bilang Agrarian Reform Technician, ang higos as in dedikasyon sa trabaho ang sa iyang naging armas. Kaya naging marikasan sa iyang promotion bilang Senior Reform Program Technologist kan taon 1986 sa good 1996. Nagserbi man siya bilang Municipal Agrarian Reform Officer kan 1996 hastang 2018. As in naging Chief Agrarian Reform Program Officer kan taon 2018 sa good 2021. Ngunyan siya po ang pamayo kan Department of Agrarian Reform Provincial Office kan Camarines Sur 1 bilang Provincial Agrarian Reform Program Officer 2 kung sa lalong nagdaw sa iya para ipahiling ang sa iyang dedikasyon as in serbisyo publiko para sa masalingkaw as in kalidad na serbisyo para sa tuyang mga kaagraryo. An sa iyang marhay na liderato as in ay matatawanan na taryumpo sa iya pong trabaho, naging dalan para makaresibir siya ng kadako na pagbiso as in honra sa bilog na durasyon kan sa iyang career sa Department of Agrarian Reform. Sa rarong kan sa iyang liderato, Andar Camarines Sur 1, nagpapadagos na nakafocus sa pagtauning kaskas na solusyon as in pagpamaray kan pagbuhay kan sa tuyang mga agrarian communities. Kaya mga kaagraryo, ang sa tuyang mga kaibanan ngunyan na aldaw para sa kalimang episode kan programang Kape asin Baretang Agraryo, ang sa tuyang Provincial Agrarian Reform Program Officer 2, Kandar Provincial Office kan Camarines Sur 1, si Parputo, Kaagraryong Ricardo Rick Garcia. Kaagraryong Rick, Diyos marhay na aga po. Diyos marhay na aga, Kaagraryo Grace. Kali po sa Department of Agrarian Reform, naog ba kami makaabot igdi sa indong radyo para maipabalangibog mi ang samuyang mga programa sa DAR Kamsor 1. Yan, kukumpleto kong tapo sa tuyong programa sa programang Kape asin Baretang Agraryo sa paagi po sa tuyong tampok na bisita mo yung napag-aaga. Tamang-tama, Parpo. Ano po ang mga ipig-uurgulyo na accomplishmento Kandar Camarines Sur 1 sa nag-aging taon para sa tuyong mga Agrarian Reform Beneficiary urog na po sa irarong kang proyektong Split? Ang ipinag-orgulyo po kang DAR Kamsor 1 kang ining taon na ni nakapag-distribuer kita ning mga titulo sa
511 na agrarian reform beneficiaries sa panginginot mismo kan sa tuyang presidente, si Presidente Bongbong Marcos. Ano po? And iyan, nagtototal yan ng 718 na hektarya. Ang pangadwa po, nakapag-distribute din kita ng COCROM. Ano po ang gusto sabihin kang COCROM? Certificate of Condonation with Release of Mortgage. Sa paagi po kani, ang sa tuyang mga beneficiaryo, si huhulugan sana ninda sa land bank, binura na po hindi. Inaabot po yan ng 173 million pesos. Para padagos na masuportahan ang pagbuhay-buhay kan mga paraomata, ang DAR Council 1 po nagdi-distribute din ng mga suporta. Halimbawa, farm machineries and equipment, kanakaaging taon po nakapag-distribute kita ng humigit kumulang na 3 million. Then nag-igwa din kita ang proyektong Farm to Market Road para si mga produkto kan mga paraoma makaabot sa merkado. Dahil magkaruluyos, dahil magkararot bago madara sa merkado, igwa po kita ng 10 tinampo sa Districts 1, 5, and 2 kang Camarines Sur. Nagtutotal ng 268 million pesos po yan. Then sa esfuerzos po ni Undersecretary Ninya Taduran na taga Bicolana naman, taga Iriga, igwa din po siyang idinagdag na proyekto itong Climate Resilience Project. Ano po? So nagtutotal din sa 10 million. So talagang grabe ang ayuda tinatawpukan DAR sa tuyang mga nasasakupan. Kagraryong Rick, napakaraman miman po igwa kamong tagline na DAR Camarines Sur 1, Move as One. Ano po ang buot kaining ipasabot sa tagline na ini? Ayo po, ka-agraryong Grace. Sa DAR Council 1 po talaga kami, ayan, ansa mo yung parang abiso. Paghirondo sa kada saro, sa empleyado kang DAR Council 1 na maghiro kami na sararo. Sarong obhito, sarong direksyon. Bistado din kami na saro kaming provincial office na maugma. Ano po? Para mas epektibo ming mai-deliver sa muyang mga programa o mga services. Halimbawa, Land Tenure Security Program, Agrarian Justice Delivery. Kung may mga problema ang mga paraomata po, igwa kita ng mga abogado nag-representar sa ENDA. And igwa din kita ang Agrarian Reform Beneficiaries Development Sustainability Program. Yan po dyan si mga suportang mga serbisyo sa ENDA. But sabi nagiging mas magian ang trabaho kan mga taga-DAR Camarines Sur 1 inulig kanina po ang Move as One ka-agraryong rig. Katakot po kan pag-Move as One kan DAR Camarines Sur 1, ano po ang saro sa mga pinakamagayon na istoryang trayumpo na maiheras po niya tungunyan na naging epekto dulot kan sa tuyang programa? Yun po. Kaya banan ko po ang duwa sa iridero kang dipontong ARBME. At saan po mabibisto nindo sinda kay badang ko. Masambit ko lang, ining split, ano po yan, support to parcelization of lands for individual titling. Sa medyo halawig kaya sing panahon, si mga titulo ninda nakapangaran sa saro sana. So ngunyan, para magkaigwasin din kanya-kanyang titulo, so priority program ni Presidente Bongbong Marcos sa ni Secretary Estrella na tawanan siya ng special na focus, kaya talagang tinawanan siya ng priority. Then kasabay duman itong condonation kan sa endang babayadan sa land bank. Kaya yaong po igdi si Nanay Nita sa kanidita sa si Tatay Felix para po iyo ang mag-irasendo sa sinda sa mga nabenepisyuhan kang project split sa kakang COCROM. Yan. So, sa ito yung mga bisita, nakaiba ng digdit, ang harig mahiras po sa indang magayon na benefisyong naresibi sa tabang pukan programang Split Kandar. Aratyan, babalikan ta po yan, and yaon digdi, si Nanay Nenita and sa Tatay Felix, mga heredero po na sa loob nin halawig na panahon ang sinang magurang talaga nagkultibar ngunyan yaon na po sa idaan sa diring titulo kandaga. Sa ngunyan tabi Parpo, ka-agraryong Rick, ano po ang mga nagpapadagos na lakdang kandar asin ang sa inyong prioridad para sa taon 2025? Papadagos may paman po girari ang project split
sangon niyan po mas nagdakula ang samuyang target. Ano po, for 2025 ang kaipuhan ming ma-register na title nasa 8,204. Then ang samuya din na dapat na ma-document para i-preparar sa individual titling nasa 8,179. Then target mo din po ang 8,204 para i-distribute ngunya na taon sa samuyang mga agrarian reform beneficiaries. Yan. So, salamat sa imo mga marirahay na mga programa as in mga support services na itinatao po sa ating mga kaagraryo sa imong sakop na mga distrito digdi po sa Camarines Sur 1 kan Department of Agrarian Reform. At dyan babalikan ta pa si Parpo. Pero araw ka nasambitan niya mga kasama, igwa kita nin iba pang tampok na bisita ngayon na pagkaaga, sinda po lihitimong mga beneficiaryo asin mapatunay kan karahayan kan mga programa kan Department of Agrarian Reform Bicol asin kan programang split. An sa indang mga magurang, lalo na sa indang ama na si Perfecto Orlanda na sa rupong CLOA holder na binawian ng buhay kan 2010 sa kamautan kaini na dawa mayo na siya si sa iyang mga aki talagang maipamanay po itong daga asin natawanan po nin realisasyon ang pangiturugan kan sa indang familia. Kaya sinda na po ang mapatunay kung ano po ining mga karahayan na ini, ano ang tabang, ano ang benefisyong daras sa inda nin huli kang programang asin proyektong split. Inutuntangon yan si satuyang bisita sa pagi po ni Nanay Nenita sa mga aki po pamilyang Orlanda na taga dyan po sa barangay Kan Patong, Banuaan Kan Pamplona, Camarines Sur. Nanay Nenita, Diyos maray na aga po. Diyos maray na aga po sa mga nagdadangog sa index. Wow, thank you so much. Nanay Nenita, hapot ko lang po tabi. Sumatotal po pirang titulo ang sa indong pigbaranga-banga sa kabilugan na sakop kandaga na pigmana po nindo sa pagagadan kan sa indong magurang. Ang mga titulong ini, kisay na po nakapangaran. Sangon niya po, ang nakapangaran niya sa tulong titulong niya. Hindi po si Felix Orlanda, may ano po siya, sarong may kabanga hektarya sa subang, sarong may kabanga. Yan, sarong ma po, si Orlanda, sarong hektarya, sobrang sarong hektarya sa iya. Tapos po, ang sobra, kami nang natadadang mayong titulo, si mga tugang ko, ako na po nag-representa sa inyo. So talagang ipigheras po sa mga kafamilya. Pirang taon na po ka muna, Nanay Nenita, na naghalat bago po nindo na-receive sa mga magturugang ang individual na mga titulo. As in pirang hektarya po ang kabilugan na sukol kan sa indong daga. Sukol po ka sa mga daga, tulong hektarya. Muna po, ang tulong hektarya na pirang taon po. Ano po? Pirang taon po ka mo naghalat, tangaring mapasaydo po ang titulo. Mga 10 taon. Sa kanila na ano na po yung mga titulo para sa pero sulit si paghalat. Yung bang po, sulit na sulit. Sulit na sulit. And sa iling ko, ininangon niya ng produkto. Makulang pa yan, ma'am. Makulang pa ni. Kaya lang sila papanahon lang na bunga mo niya. Yun lang itong mga yun yan. Pero sa iba po, iba nagbuburak ka lang. Kaya sa iba po, bayo din. Inipating na sa tubangan, may alas ko ni paborito. Anyway, paano po nakatabang andar Camarines Sur 1 sa indo po nanay? Asin paano po kamo natabangan ninda sa pag-asikaso asin tangarig danay na maabtan po ang sa diring titulo? Ay sa paagi po kan Camarines Sur 1 sa pamamayo po ni Parco Rex Garcia at saka po sa proyektong Spirit. Nakula pong tabangan ng ginibon nila. Napadali po si pagsukol kan mga daga, saka po napadali si proseso kan mga titulo para makuha ang Sabi mo po, dugay na ni mga produktong ini sa nakukultibar nindo dyan po sa Banuaan Kan Pamplona. So, piguman nindong daga, apera po kay ni, ano pa po ang mga nakuha nindong produkto? Para sa karaman ka sa tuyang mga parantabay ng mga paraoma, asin iba pang kaagraryo. Ang priority mo po yung paro.
Kasunod lang po yung mga gulayo na ini, mga prutas na iba pang mayo hindi yun. Pero po kaya mayo ni nadara, mayo pang bungahan. So kadagol po. So talagang di magugutom, kompleto ang kaipuhan kan pamilya, pwede po makatabang para sa tuyang pagbuhay. Yung po ba ko lang po sa pamilya, may pag may sobra, inisip pinapanaong po niya sa iba para makanamit man sila. Wow, so day nag-iimot si nanay kan produktong nakukuha. Kaya buot sabihin ka ni Parpo, pagkatapos ihiras ni nanay sa tuya ni mga produktong ini. Yeah. Sigurado. Ay, suba-suba ka kayan. Anyway, yaon paligdi, nagingirit si Tatay Felix. Garo, mabalik talaga ni para magdaanin tiniklis na kakao, star apple, saka magulay kita tatay ni natong. Itong version, Parpo kan iriga. Alam mo itong gulay na natong from iriga na may lubas? May lubas. Ay abaan ng sira. Anyway, yaon ni si tatay. Yan, may sili pa. Yan, Tatay Felix, sabi po nga ni Nanay Ninita Kasubago, saruban po kamo sa mga nakarasibinin individual na titulo na nakapangaran po sa imo. Pira pong itari kandaga, anyaon po sa imo, Tatay Felix. Ang bago po ako sa bago po yan, maray naga po dito sa NX, dati po, Kimang Red, na yung mag-filming tigdalang mi. Sa kuya ko, labing sa Lutarya, mga sa Lutarya po may mga anak pa sa kuya. O dahil sa samuyang magurang napigtyagaan, na dahil mawara sa iya, sagod maabot ng samuya, sagod sa samuyang mga mapapo, mga maaki, mapo, na manawmi pa. So may ipapamana pa kamo sa inyong mga aki. Ano-ano po ang mga pigtatanom na sa inyong kadagaan? As in, ano po ang mga produktong nakukuha dyan? Primero po, ang priority may paroy. Pagkatapos yun yung mga tinanom na yung isang tubangan ta. Pagkatapos po, mapangari kami gan ni nipa na pwedeng pagkakitaan, ipapabakal mi sa mga ang mo niya ang gatos kanipa, labi naman siyang ribo. Kaya lang, matyaga lang po. Kaya, kung ano man po si Samoyang pigibo kan sa mga magulang, imo pong ginigibong sagot sa ngunyan. Tatay Felix, sa mga nakaaging taon, ano po ang mga may kukonsiderar niya to na pinakamagabat na problema na sa indo pong na atubang, nasabat dahil sa imo kundi urog na po sa indo mga bilog na pamilya asin magturugang. Asin paano po nindo ini pigtuturuang tuwangan, natabangan para pumalagpasan ang problema? Inot po ang Samoyang nagyan na problema yun po itong bagyong Christine. Sakod sa tabang kan sa kuyang mga tugang, mga aki ko na dyan naman nakatapos sa pag-uma, iba po si Samoyang suporta sa Moya, zero balance kami inaani, sa tarabang kan ng mga tugang ko, mga aki ko, nalapas sa mga po, ginara si Samoyang problema ngayon sa bagyong niya na Christine. Talagang ano yan tatay, emplo kan pagiging resilient na kahit ang bumangon pagkatapos ka na naman na unos kalamidad na nag-agi sa tuya. Yeah, po. Kumbaga itong day ka lang ma-disperar, si inspirasyon mo na gibuhon na kung anoan pwedeng gibuhon sa solusyon kang problema, ginibuta sa tao katong iwinalat na problema kan bagyong Christine. Siguro po ako, masabi ko, basta na kita malingaw sa itaas, tatabangan kita, ano man ang kalamidad, at sa tuyang masapo. Tumpak ka dyan, Tatay Felix. Ano po ba, saro pa tatay, ano po ba ang daita malilingawan na ligasiya kan sa indong magurang bilang paraoma na sa indong ipigu-orgulyo na sa gudgunyan, natatawan tanin onra kan mga tao lalo na po sa indong lugar? Ako po siguro, hindi ko malingawan sa samong magurang, itong, yan, primero, yan, inatama niya yan, umang iyan, maday mawara sa iya, na makadalagan man sa muya, sagod sa ang magurang may talagang matinabang-tabang bako man sa pagmalaki, matinabang-tabang sa kapwa, kaya kung ano man buwan sa iyang ginigibo, sa muya mo pong pigigibo, tanganin, pakikapwa, respeto sa kapwa. Yan po yan. So itong paghiras ka nakukuang kung ano man si nakukuatang karahayan dahil kan sa tuyang pagtanom na i-share tapos sa tuyang mga kapwa nindo. Pagtaraid, yan ang naman natapos sa tuyang mga magurang na yan man po ang gusto tang ipamanas sa tuyang mga aki. Yan po, hanggang sa makuha po. Yan, nagray-rahay na, di ba Parpo yung ugaling
di ka nag-iimot kung anong igwa ka, pwede ka maghiras. Tama. Tangarig matian manida kumbaga si tarayumpukan buhay aron ni tatay pwede maging panalmingan ehemplo kan sarong pagiging mahigos, di ba tatay? Opo. An kay puan talang maghigos para dai Kaya kita kita magpundo. yan habang may Maski pwersa. man sila makabalo sa to, mabalik mong ginarayan sa tuwi. Yan po si Tatay Felix, nakaka-inspire tatay ang mga mensahe mo po tungkol sa kahigusan, paghihira sa kapwa, asin syempre di malingaw sa itaas na ginigiyahan kita tangarig gibuhon ang sa tuyang mga trabaho araw daw. Inot-inot sa taas din sa pagligawan. Tapos kung ano, siyempre, kapag inunduman kita, tama. Opo. Yan. Sige Tatay Felix, siguro kung nabubuhay pa ang sa imong mga magurang, ano po ang gusto mong mensahe sa iya? Para, alimbawa, sabi yung tanang nagdadangog siya ngunyan, mas nasa ikaduwang buhay na, ano ang mensahe gusto mong ipaabot sa imong mga magurang? Siguro po, ang masasabi ko sa kuyang magurang, kung siya pa man nabubuhay, kung nagdadawag man siya, dakulang pasalamat sa iya, na binalat sa muya ini yung umang ini na talagang pigtyagaan niya na dahil niya mawara sa iya na maabot man sa muya sa pakikapwa niya man na umang ini na nakadalagan man sa mo. Yan. So, ang pagpapasalamat syempre na yaw na sa inda ang titulo, may nang makakaagaw dyan, kumbaga relax na ka muna, gibuhon si gabos na pwedeng gibuhon para magtanong, ikultibar, as in mag-ani kan produkto. Iyo po. Tatay, yan. Sige, si Nanay Nenita. Nanay Nenita, ika po, ano man po ang gusto mong mensahe kung nabubuhay pa sa imong mga magulang? Ako po, ang masasabi ko lang po sa kuyang magurang, talagang dakulang pasasalamat po sa inyong mag-abong na tinda, nagporsigi, na maging masadiri mining dagaan na ini, lalong-lalo na po din nakakaputan namin na talaga sa muya ng titulo. Yun lang po lang, ako lang pasalamat sa mulang mga magulang. Yan, thank you very much, Nanay Nenita, Tatay Felix. Ini po mga kasama ang mga success stories kan mga beneficiaryo kan agraryo sa Department of Agrarian Reform Bicol or sa Provincial Office kan Camarines Sur 1. Balikan ta daw po si Parpo Rick Garcia. Parpo, apera po kaini, ano pa po ang malalauman kan sa tuyang mga kaagraryo, kan sa tuyang nasasakupan, sa imong liderato ngunyan sa Camarines Sur 1. Aram ko pong yaon si adrenaline mo sa pag-serbi, adrenaline mo sa serbisyo sa Laugandar, talagang yaon pa po, ano pa ang malalauman kan mga taga-Dar Camarines Sur 1, siraron po kandidato mo tabi kagaryo rin. Apera po kang pag-distribuer ng titulo sa mga agrarian reform beneficiary na po under Project Split. Ano po, igwa pa kaming mga regular program. Ini pag-distribuer din ini kan emancipation pattern sa collective CLOA or mga titulo pa sa under the regular program. Igwa kami dyan yung nasa 700 plus hectares na ining project split sa ining aspeto. Igwa pa din po kita mga regular. Pati itong mga support services po nasa ang samuyang kapod na Arbos sa buong Darcam Sur 1 is nasa more than 90 na po ang piga-assist na. So, yan po ang maasahan po ninda sa muya ngunya na taon. Ang ka-agraryong Rick, ano ang pagmati mo, pag nahihiling mo po sa mga araw ni Tatay Felix, ni Nanay Nenita na ito bagang si pangiturugan ninda na makuha na ninda ang titulo, nangyari na, ano ang nahihiling mo sa inda? Sobrang kaugmahan, ano po, siring man kanyan pagmating na kukuha mo, na nahihiling mo po na si mga isperso ginigibo kandar, natatabangan ta po ang araw ninda Tatay Felix sa kanina Nanay Nenita. Ang sabihan ka lang pong salamat po paro pag-abot mo naka-smile na sinda na ugmasindang nag-aabot ka pero mas namamati mo itong fulfillment kan sa imong trabaho kasi siniservisyohan mo na ugma nagpapasalamat talaga sa imo.
Yan. So talagang yan si parang epekto kan serbisyo kan tabang mamamati mo ang kaugmahan siring man ka ng pagmati na nakukamot tabi. Sige tabi para sa tuyong mga agraryo ang mensahe mo po sa tuyong mga parantabay sa programang Kape asin Baretang Agraryo bago tapusin ang programa asin episode na ini. Gusto ko pong magpasalamat ka Agraryong Grace sa indong stasyon RMN Naga sa pagtaoning onra sa Samoya para maibintilar o maipaliwanag mi ang Samoya mga programa igdi sa DAR. Ano po? Sana po sa mga nagdadangog sa istasyon na ni mas naintindihan ninda ang programa mi para mas lalo nindang kung may pangangailangan po sinda, pwede sinda magdulog sa opisina. Pwede rin sindang hanapon ang Samoyang Facebook page Department of Agrarian Reform, Camarines Sur 1 para duman may hiling ninda ang mga updates mi nakapost sa Facebook. And of course, dahil po kita matapos sa aldaw na dae ay ako personalmente nagpapasalamat sa satuyang mahiguson. Ano po, priority permi ang Bicol, si Presidente Bongbong Marcos, si Samoyang mahiguson na Secretary Conrado M. Estrella III, kung bako po sa inda, siguro na may maatin ang aruganing accomplishmento. Kaya sa padagos na pag-asinso kan sa tuyang mga paraoma, kurahaw ta po, sulong agraryo. Sulong agraryo, magsasakang Pilipino. Sulong agraryo, para sa bagong Pilipino. Tuluyang nakamtan nyo na ang inyong mga panalangin. Lupang sinasaka, pag-aari ninyo ituring. Sulong agraryo, tagumpay ng bawat Pilipino. Thank you very much, Parpo 2, Rick Garcia. Balikan tagirara si Tatay Felix. Tatay, baka igwa pa po kamong gustong pasalamatan. Pwede sir po na ipaabot ang sa idong mensahe para sa tuyang mga parantabi sa programang Kape asin Baretang Agraryo. Maray na aga po giraray sa DNX. Ina po ang papasalamatan ko sa Samoya, si BBM Ferdinand Marcos, tapos Secretary Estrella III, tapos po ang Kamsur 1 DAR, kay Sir Paro, Direktor, Sindak, yun lang po yan. Salamat sa gabos, nagtabang po Samoya, na mapasamoya ang Samoyang titulo. Salamat po marami. Salo na digit sa istasyon kan. Opo, salamat tatay. Nanay Nita, sige po, bakit gaman po kami gustong pasalamatan, ipaabot ang sa inyong mensahe para sa mga parantabay. Go ahead po, Tabi. Ako po papasalamat. Maray na akong ka po giraray. Ako po nagpapasalamat sa gabos po na nagtabang sa pagproseso ko ng mga dokumentong inilaro ng titulo, si Presidente Ferdinand Marcos Jr., si Secretary Conrado Estrella III, at mga tagadar po sa tabang kita tapos ng Samoyang mga hinahalap ng mga titulo. Sa Kapo, salamat po. Diyos mabalos po Nanay Ninita. Mga kasama, yan na naman po ang sa tuyang episode dinaldaw kan programang Kape asin Baretang Agraryo. Ang programang ini inatod sa tuya kan Department of Agrarian Reform Bicol asin kan proyektong Split. Liwat po mantabayan na ng programa ini kada aldaw nin Biyernes, tigdi lang po sa RMN DWNX Naga. Sa ngaran ka sa tuyong mga bisita, ako po ang sinong ka-agraryo, ka-agraryong Grace Lucentes, Tatak Arimen, Sulong Agraryo. Sa indong nadango, ang naging katiripunan kan mga istorya kapupurutan nin inspirasyon na ginuno gikan sa dedikasyon na makapaghatod nin lehitimong serbisyo publiko. Iniyan, Kape asin Baretang Agraryo. Patuloy po tayong magkaisa para sa kapakanan ng ating mga magsasaka.
Hanggang sa susunod, muli natin tuklasin ang mga hakbang para sa maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Magtiwala po tayo sa ating mahal na Panginoon. Salamat po sa inyong pagsuporta.